Thank you. Apalang, apalang, nah. Sing apal. Banyu cak nasi kotak lah ya, basang. Lo pertanggungjawaban nasi kotak. Ada, tadi kok ada genjek gapul. Tadi gapul. Ih, tapi kan luar biasa, bengong di nepuk gumi Gianyar, eh. Yang dini bengong. Gianyar apa gaé melah, dini di gumi Pono apa gaé melah, pusat seni ada ini. Padahal ini macam-macam. Dini jika di ngomong kangin makaon nyén sing nawang gumi Pono. Ajan nyén sing nawang gumi. Seniman nih konyang, wéh, coy. Nih, nih, murah. Lu. Hari selem, eh. Ingat, Ji. Ingat. Léak ibuku. Léak di siku. Padahal ini luar biasa, dia macam-macam, begini, ada hal yang kecil. Dararari, dararari. Ah, waduh. Kira bungut besar, waduh. Tinggal, Dre, kecil, kecil, dia, dia. Yo, luwung tuh, Ben, dah. Gayanya dalam hati. Dia noleh, sorry. Ah, bener hilang lagi ibau gitu. Makanya jijik luar biasa. Dija sing ngalih petunjuk kéné luar biasa. Mabarung antara segegong, apa adané? Segegong nabi apa sih, em? Hah? Lagi, coba. Nadot mencret. Karena orang segegong nabi apa sih, em? Aku sedang sidi ini lah, macam-macam. Ibu ya keluarga mencret. Keluarga iya nih. Dan orang sura segegong nabi apa sih? Hah? Segegong Gurnito. Gurnito. Buana. Buana Sari mabarungan dengan Ida Betara. Mabarung dengan Ida Betara. Makanya luar biasa dija sing ngalih pementasan Calonarang dengan panggung spektakuler dengan penonton yang luar biasa. Dini gén satu-satuné Déwa Ratu lingah tongos mapayas ke kalah né. Mapayas ngidang sepak bola gitu. Nah, gitu, né adané Balé Serbaguna Pandawa iki. Di Balé Serbaguna, puh, serem, komo cang mara muspa. Ada cang né dini ternyata né pura Prajapati. Komo cang ditu pura dalem. Cang ada cang nak nongosin harta karun ini. Iya, ternyata pemungunan. Masalah itu luwih ini tawang iki. Oh. Dija ci bin ngalih tongos lingah kéné. Wah, ora tuh. Di Batu Yang kok sing nyo. Padahal Gianyar masih ngelah. Sebenarnya ci sing nawang kenapa Batu Yang ke sing lingah kéné. Karena Batu Yang itu ngomong tentang sesuatu yang Batu Yang. Sing kok bisa buung Calonarangé padahal bocah ngantos-ngantosang adi sing ada. Ya karena gitu. Buung yo, biang. Calonarang cabung, biang cek repot. Padahal ini tinggal luar biasa dekorasi nganggo taring, coy. Nyén sing nawang gumi Bono. Bono itu penuh dengan berbagai macam ikatan aliran dan bambu-bambu. Tinggal di dekorasi, wow. Ci sing ngelah kéné, ci, mergané ci niru-niru umah, ci. Dia ci masih selepan dua gitu. Pengenah gitu, ci, kayak Apa krana dua selepan cuma? Tadi gitu? Karena sisané buat adep cang ke Bono. Oh, masih iso bin dua gitu. Oh, Bono ditu meli. Mirip. Kadén ci lacur ci gumi Bono, tinggal dija ci ngalih penabuh pang matenda raga sing. Tapi ané pikir cang sik to. Inggih. Iragané matetaring. Oh. Sesuunan matenda. Oh. Penabuh matenda. Oh. Berarti nu luwung kelas raga. Tadi gitu? Taring itu kan ada caling. Oh. Caling kan ada wibawa, semakin berwibawa sebuah yadnya ketika dipasangi tetaring. Tapi iya kok matenda resepsi. Bener, yang dia orang cuma matenda resepsi, tadi dong taruh resepsi orang ini. Anu orang, awak sih mau ngomong. Anu orang kan ci. Iya, ini sudah sebuah rangkaian dari begitu apa? Kita harus dija ci pentas harus saling menghargai. Dalam sebuah kesenian itu ada berbagai macam persepsi. Persepsi. Iraga sering ini ada apa adané? Apa? Ini adané panggung prosenium ditonton oleh orang itu hanya di depan. Ini prosenium adané. Apa ya? Prosenium. Lajeng madenang seni tawang ci apa né jit amah né. Oh, sing tawang. Oh, jit ini ada bagian dari seni ya sih? Ini seni karena dia akan mengeluarkan inspirasi dari suling. Dulali. Jit itu menyatakan cinta tanah air. Tadi gitu. Tanah air Indonesia. Apa? Tai. Udah. Makanya dini iraga tuh kéngkén, makanya nak iraga tuh penting mengapresiasi ini ada prosenium. Oh. Ditonton oleh orang tuh di depan. Di depan. Ada nih, ada bentuknya kalangan, apa adané kalangan? Apa ada? Kahalangan. Apa dong? Ada nih madan pembatas, sangkali nang Calonarang, ada nih madan pembatas. Oh, berarti di jumah ci kalangan dan tuh. Tadi gitu? Oh, dibatasi oleh aturan, akhirnya buung Calonarang itu kan kalangan. Sing tuh pembatalan dulu dong. Boleh sih mau di jago tuh jadiin. Walek nih, Ji. Makanya tuh ada kalangan, ada nih madan panggung arena, arena itu terbuka ya cara cak ini Bono sih, Bono apa sih ada di Bono? Gitu. Itu tidak di anu, aduh. Benan bo raga tua, ya bo pragina. Kéné di ngusir tiang pidan gitu. Yang tuh bo raga ganteng-ganteng aja. Tadi ganteng nih. Pecok bungutnya. Makanya gini ngomong gumi Bono, apa sih ada Bono? Bono. Cak Bono. Oh, Cak Bono. Iya, Cak Bono. Bapak Reno. Tuh, tuh kan rambutnya gondrong, jadi bungut sih gondrong. Lu bungutnya gondrong tuh. Daripada Cina sih cara sikat bos ya. Gini, Cak, coba nang, Cak, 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 oh, Cak, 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 Cak. Awas, kan orang tuh berdua, cuma sih, Cak. Apa tuh? Belajar, main. Inang Cak dini, mana? Oh, berarti dini bener yang guru Cak ada, maksudnya? Ada. Mana inane ada, panane ada, leluhurnya ada, berarti bener yang gurunya ada. Ada, pembidan. Seorang tokoh dalang, Bapak Sijo, tuh, cucu nih, tuh. Si Brukrik, tuh. Tuh, cucu nih, tuh, pernah beli Made Sijo, tuh. Aduh, ben. Macam-macam dini. Aduh, ben paman. Paman nih, sing paman inget, kan. Hari itu? Siro. Kamu mengingat sampai jani siro adané. Siro, sing, siro adané. Siro. Kamu mengingat tuh adané. Adané siro. Siro. Ada jigulo, siro. Siro. No benci apa siro? Siro. Siro, siro. Siro tuh nol. Itu nol. Ih, zero tuh. Oh. Zero tuh matone gitu tuh. Itu zero tuh. Makanya gitu. Kok jadi gitu keluar? Sing mano balih bin monto. Amone ini yang balih bin. Ini carane. Iya. Pang penonton itu mana balik main balik. Ini adane saling menghargai. Coba liwat. Raga sebagai seorang penari itu harus menghargai penonton. Bayangkan uling dija nah sing teka main mabalih demi sebuah pertunjukan Uling dija lho. Ih, uling dija. Wah, iki. Mesti uling dija. Uling kau. Dija kau. Loh. Iya. Kena mesti apa tau kau, eh? Oh, sing kawan sih. Cek angin nih. Oh. Awak ki sesuwunan to. Iki, ci menakon apa? Cek angin nih. Yo. Awak ki sesuwunan to. Ci menakon apa? Kangen ya. Pinter ci kangen iki ya? Gitu. Ketika ci orang ditu tuh ada bon tidak enak. Coba ditu tuh cina. Itu. Jin Rexona sifat gitu. Isi kok. Isi gede. Ada sebut apa? Bungut sih roll on tuh bocah lu. Apa? Roll on. Makanya kene asal buat di Gianyar ada Calonarang, inilah penonton-penonton kita bakal jadi semuanya. Menghargai penonton itu. Itu sih kali penonton. Oh, luar biasa. Bayangkan. Sakti-sakti penonton. Budi tinggal aja di Bono kan ada penyor makeber. Aing cenik tiing ne kalau payas liu. Sing di umah si tiing gede payas bedik. Mau banding ini. Nak sugih-sugih ini. Bes gedé payasané bisa lung lo. Ini cuma jangan lo gedé-gedé penyoré sing mungkin lung. Tadi gitu. Payasan sing misi. Jelas lah tadi penyor tadi dia ngelengkung bener. Jadi bin kamu. Jadi repotan raga. Iya aja bang kamu gedé kan. Iya sih bak ini. Sing bak. Né bak né. Oh. Adep né kekelot kata ci sing. Awal di témbok lon. Wéh, penonton yang hadir ini nih kurang lebih dari 16.000 penonton hadir, makanya tepuk tangan untuk kita semua. Iya, bayangkan di Pura Dalem. Lebih ke 24 juta. Iya. Kayak ané matanem pidan. Ada masih penonton dengan bubuk manis ya kayaknya. Apa ya petang sama jadi. Masih ya kalau baté tuh raga. Eh, né lu sing paham, hidup dan mati kena pokoknya apa ada nentuang, Ap. Iya. Kalau tiga hal yang tidak bisa kita tebak. Satu. Kelahiran. Dua. Jodoh. Tiga. Kematian. Adi sing kita nebak. Jika nggih, jangan kita tebak. Ini sing kita tebak. Orang jang. Lahir. Lahir nggih. Oh, sesar apa ke rumah sakit? Ketawa beda lekat. Sesar apa? Jam kuda lekat. Wih, ini lekat dah, kalau ini kucang dah, kalau ini. Ci cuma lengah, ci musuh pendapat, tidak bertanggung jawab terhadap pendapat. Ya gitu, ci ngomong liu sing ndang nebak. Kenapa kita nebak? Ngentut sing ndang nebak. Jam kuda ci ngentut. Ih, tidak. Coba jam kuda. Iya, mara cang ngentut, ala saya orang cang. Tawang ci, bang ci mara ngentut. Tawang. Merencana tuh ngentut. Yang ci ngentut, mara saya tawang cang. Gitu. Ih, ci sing orin tuh. Coba ci orin, yang orin tuh ci, yang cang ngentut, orin tuh ci, main boy. Apa deh, ha? Eh, sing tawang segera menebak, kan? Agak aroma, kan? Cara gas-gas sepiteng, kan? Ya, itulah bunga jit, kan? Kembang setaman. Nah, kalau gitu, tiga hal yang tidak bisa ditebak. Nomor dua. Nomor dua ada namanya jodoh. Ini kita nebak jodoh. Kecil, paling pidan tuh, berapa tahun, puluh tahun, cipo, mau skip dulu. Tidak tenang sini maluan. Setelah itu, si kudu neng cang kedo si. Kudu no. Oh, berarti kudu no. Ci liu bilang itu. Sing cang lah tunggal, oh. Gitu. Kita senang pada orang kudu aja. Akhirnya cen tadi. Nah, ada sing mana ajak, cang, iya ngajakin cang. Udah aja, aja. Ajak melali, ya, ajak makan, ya. Oh, ajak dong, mesti ajak sing, ya. Boleh, deh. Oh, iya, sing ajak, oh, pincang, boleh. Mending ngajakin. Iya, ya, ajak. Terus aja ngajakin, ya. Bisa ada orang ajak. Aduh. Cocok, ci bareng mesare di ini. Cocok ini, Bu, calon-calon. Bukan, nih, ini cuma jajan rumahnya gini, Bu. Oh, iya, iya. Jadi dia yang, aduh, perempuan. Sugih. Sugih, kan? Biar mau genap ke mana? Punya, Cang. Wadah, lemu. Cuma cang ada kene masih jang ngordo. Boleh timpal aja ke luar negeri. Lu ke? Ija aja. Ciko. Oh, cang ya, kamu. Tahu Ciko Maria. Makanya gitu, hal itu tuh mati, ben mesti sing kena benebak. Makanya mati, beda na mati. Sing kena benebak. Eh, bocok kadi pesu jadi. Ada nama mati. Betul. Ini dini liu medangan. Ini lemah lengah, Ciko. Eh, semau nih, yang gua semau nak mati beliau. Bujang rame di semua. Ini nang balai saudara, bocok. Sing gitu, bujang rame di semua. Karena rame kal mati bin pidan-pidan. Oh, ci milu. Milu. Mana? Yang sing milu. Sing yang tuh antosang cang ci itu. Iya. Semua. Nah, antos semua kadang, kadang ci mengkelong antos nasi singkir. Apa? Ini ngomong apa, San? Ya ngomong kematian. Tiga hal yang tidak bisa ditebak. Apa tuh? Kematian. Kelahiran. Kelahiran. Jodoh. Oh, halo, halo. Apa lagi? Ini ngalih gimana jodoh emang kali dulu? Itu jodoh emang kali dulu. Iya, kurang ada. Tambah aja bungut ini aja jodoh. Ini ada. Eh, tak kenyang rayu sing idang man jodoh. Kita di sini sing rayu. Inggih. Di kuna nih jodoh, eh. Emang kali dulu cuma, kan, kok. Jodoh apa nih? Jodoh biu. Tuh godoh tuh. Eh, godoh tuh, Boy. Jodoh. Apa yang gitu? Jodoh tuh ada aja tepung, bulat, angin nangka, goreng, das tuh dan jodoh. Dong, godoh nangka ada nih, Kang. Udah tahu anjir. Ya, sing nawang tuh, Reja. Mesti mana apa orang anjing yang beli jodoh di kan? Jodoh biu, jodoh biu. Godoh. Oh, berarti pergi jauh. Tadi pergi jauh. Go, pergi, jauh, jauh, pergi jauh. Oh, dot ngajak bahasa Inggris ini. Awak. Oh. Apa? Dot ngajak bahasa nih. Eh, what you mean? Hah? What you mean? No plus. No mean plus. Ini no mean plus ini maksudnya? Apa maksud sih itu, Mas? Ci nawang bahasa Inggris apa bahasa Inggris? Nawang. Apa nawang ci? Apa? Bahasa Inggris apa? What's your name? Apa namamu? Apa artinya? Eh, dua ya. Oh, tahu. Apa namamu dua? What's your name? Where are you from? Apa artinya? Uli ja ci. Oh, dua. Oh, cang uli SD biasa bahasa Inggris. Timpal-timpal cangé, jajak cang, cang biasa bahasa Inggris di sia, di dasa. Wih, lélén di kuda, Man? Terus. Mesti sia udah apa? Pas nulis dia. Ulangan dasa, sik beneh, ngayadan ya beneh, sisané pelih. Nah, nah, nah. Cang uli jenik biasa bahasa Inggris. Masa? Gua bahasa Inggris, bahasa Jepang. Wah, apa biasa bahasa Jepang sih? Ini jauh susah. Bahasa Jepang bisa? Bahasa Jepang ya. Jawab bedé-bedé sih, apa namanya? Iya, Jepang bisa bahasa biasa. Cukup Jepang dong. Bahasa Jepang tuh bapak tidak berangkat memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Bapak tidak berangkat memotret. Ajinomoto. Bapak bahasa Inggrisnya, eh, bahasa Jepangnya? Aji. Aji. Tidak? No. Memotret, moto. Bapak tidak berangkat memoto. Ajinomoto. Yén mani ci ka pasih, yén ada nak mokoh madéndéng sisin pasih, tawang ci bahasa Jepangné? Apa? Kukira kura-kura. Kan bisa. Yén bén mani ci ka pasih. Apa? Sing misi yéh pasih, eh. Iya. Berarti puras adanya. Bener bahasa Jepang apa? Sing ya misi bahasa Jepang puras. Kalau yéh ke tengah ada puras kadang. Sing bener bahasa Jepang, eh? Sing misi bahasa Jepang. Ada bahasa Jepang. Apa? Purasa. Eh. Apa? Iya. Iya. Bahasa Jepang apa? Coba. Iya. Iya. Nah, mau takon. Nyakan orang ki bahasa Purana. Bahasa apa? Bahasa Jepang. Apa? Bahasa Purana. Tawang ci bahasa Purana. Jika orang kura-kura, kura-kura itu orang ki Jepang itu apa? Baju sakura. Bunganya bunga kura-kura ada nih. Sakura tuh. Baju Jepang. Bunga ini bunga sakura apa tawang ki? Mana? Bener siapa orang gimana? Bahasa Jepang apa? Metakon. Nyakan. Apa? Masako. Jadi gedé ki, saya mau cinalang dah. Kamus baru dah. Apa? Yang masako itu penyedap bojog. Usah penyedap bojog, penyedap masakan. Mau penyedap bojog memangnya bojog tuh enak. Yén bintang film panas, tawang ci yén. Apa? Miyabi. Yén pemanas nasi, Miyako. Punya tuh. Yén panas, yén panas, nah, nah. Sesuun mapica mik. Cek, cek. Nah, cek, tadi bisa mati. Lah, baterainya. Tawang ci bahasa Jepang, eh? Apa? Sing membunyi. Oh, bahasa Jepang tawang suaka. Oh. Apa? Oh, apa?